Nyang keudua, alim ulama nyoe han leumah geupeugah umara nyoe dalam masa konflik. Bahkan lôn bahagian daripada dalam ulama cit. Walaupun kon ulama, lé seutôt ulama. Han keumah geupeugah keugiatan. Uroe nyoe deungon na damé, na badan dayah, ulama leubeh lom arif dalam hai keupeuntengan agama dan syariat. Jadi na soe seuleuki juga dalam politik. Deungon damé nyoe, ibi hak lokal peugöt partai, teumpat berpolitik, perkumpulan, bersyarikat. Pertanyaan lagèe meunan cit, deungon na damé nyoe padub boh partai ka teudong lokal? Pertanyaan jih sigohlom damé na? Hana, nyan rahmat nyan. Ureueng droeneuh, rakyat nyoe dum-dum nyang ka dalam partai-partai, bèk neukhianati, bèk neuhujat, bèk neucaci keupada organisasi daripada GAM nyoe. GAM nyoe ureueng cinta damé ngon peumeurintah, untuk neumudet ureueng droeneuh, jeuet neupeusikula aneuk droeneuh, jeuet neupeusejahtera keuluwarga droeneuh.